mastor ókkolore yó hás gorí koumi bandar boardor torfóttu request gorá zar. Añára zettó koumor sordar, koumor zettó driver añára, añára baade oinno zone tó añárar koumor fuaindóre tó banai no faribó. Añárar koumore suk dibálla onora kucíc goró de. Hétolla. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí aiccí de Rohingya National Education Boardor torfóttun 13 nombor kemfor mazé ekkán iskul asé, ziyánor nam niki Rose Garden of Education buli hoiyóre ekkán iskulor nam raikké. Yíanot mazé Rohingya banna foráibálla buli hoiyóre ítara aijjó ar tamanna goríyore mastor ókkole zaiyóre koumi bandar boardot mazé hoiyóre, koumi bandar boardor torfóttun kitab ókkolore mana dibálla buli aijja añára eçé aái foóñsi. Aiccá, añára ehón kitab dibálla aiccí. Kiyólla zibá niki language asé, yían leká zodi one zano de óite gile, tuáñr fottí ekkán jinícor mazé modot goríbo. Tuñí ziín goittó zó, tuáñr zubanor mazé tuñí lekíyore de note gorí óite gile, asán torika loi tuñí faribá. Hétolla buli hoiyóre añára beggún ottún, añárar fonnare bora óibo, añára beggún Rohingyar fuain né. Hétolla añára zodi Rohingyar fuain óite gile, añárattú Rohingya fonna zana foribó. Yá, añára zubanore fori, añára duniyare proof di, añára hodún Rohingya koum, añárar horor ekkín de, añára zaga yíanor mazé fonna bonibálla, solibálla, firibálla, añárar honó ekkán mouka no de. Bormar government loi dile, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé de híni. Añárar tó ehón opportunity zettór faiya, tór mazé añárar fonnare añára fori, duniyare foriso di, añára hodún endilla koum de, hétolla yían. Zodi dile language foriso dile, sairgán jinis gólaiya táke language or bútore. Identity, history, culture, traditional. Language uggwá hoijjé de gile, leká fora zano de gile, ín beggín ere bútore goilla. Tuáñra aijja kitab dibo de kitab, ín tuáñra foro de gile ere bútore bout furana word ókkol asé. Tar mane tuáñra añárar ki zaniba? History zaniba, culture zaniba, traditional zaniba. Dhakó saá de gile, añárar hín uçí de, ar dhakó tó añárar fonna uçé, añárar proof or, añárar mastor ókkolore yó hás gorí koumi bandar boardor torfóttu request gorá zar. Añára zettó koumor sordar, koumor zettó driver añára, añára baade oinno zone tó añárar koumor fuaindóre tó banai no faribó. Añárar koumore suk dibálla onora kucíc goró de. Hétolla tor daitto de asé, ibá óilde añárar koumi bandar boardor boro uggwá zimmadar, bútor zimmadar. Toi uggwá tó saá de gile mastor ókkole cúkkurbaré, yátoba cónibaré 10 minit, 15 minit loi zodi tin, sair, fañs, só bosór zodi tuáñra uçó de gile mastor ókkololla beci asán óibo aró. Ei hísabe mastor ókkole borai gorí faribó, proud gorí faribó. Oinno oinno koumor muntu ehón honó zaga mazé sual gorí de gile añárattún muckil ói zagói. Ar beggúnore dilottún cúkuriya. Añára dase zodiyo tuáñrare beci deri óite inform gorá no za, zehetu iskul aijja cúru óiye, toi er babojudo tuáñrare goto haliya fóru dui dinor bútore inform goríyore zanaiyore dase tuáñrare zeddúr añára thaim mozin aní faijjí, ar onora thaim mozin aiccó, yíanolla bóli tuáñrare beggúnore cúkuriya. Ar dase Allah pakoró beci cúkuriya ze añára beggúnore aijja dase ek zagar mazé boá goráiyore zedún Rose Garden of Education or mastor ókkol asé, ar dase student ókkol asé, ín beggúnore ek sáte dol óibar mouka gorí diyé. Fúañti fúañti añárattú dase aijja aró hodún special manúic asé, zará RNAB r fokkóttun dase añárar sáte cámil óiye. Erfor dase añárar zin iskulor haz-hormo asé, añárar zin, añárar iskulor system, añárar iskulor fonná fora, añárar iskulor dase, ki hoó de, nam, sompurno beggún milaiyore dase tará acá gorí añárar loiyore satisfied, zar harone tará aijja añárar fúañti óiye. Te añí dase especially RGA r fokkóttun taráre yó beci cúkuriya zanai de, tará ze añárar loiyore muúmikká haz gorí de bolla bafer koumor mofadolla bóliyore, ar dase añárar future generation or ziyán niki, ki hoó de, Rohingya language or loiyore ziyán mehénnot asé, Rohingya language or uore koumor dase seton goríbolla, Rohingya language ottún honó koumor fuain, honó koumor, ki hoó de, manúic, honó koumor zan nocin ókkol, erfor er dase koumolla bóli zará dorot raké, Rohingya hísabe zará asé, tará beggúne Rohingya language ottú zeno, Rohingya Hanif script ottú zeno honikka háli no zai, yíanor uore mehénnot gorér, erfore hítara dase sáte sáte añárar fúañti, añárar loiyore miliyore dase añárare muúmikká loi zaibólla bóliyore kucíc gorér de, yíanolla taráre beca beci cúkuriya. Korib korib 22 zon, 23 zon foijjonto mastor alhamdulillah ói giyói. Toi aró dase kissú mastor need asé. Toi already añárattú eto dinor mazé aijjó to iskul kúli deri nor, 300 over fuain dase enroll ói giyói alhamdulillah. Aró dase ongoing process or mazé bout asé. Acá gorir 400 hoito furaité deri no laibo añárattú. RNAB r fokkóttun ziyán niki añárar Rohingya language or uore haz asé, yíanor añí hoito tuáñrare beci explanation di no fari yar age, yíanor somporke beci zanai no fari. Zanai no failleyo baiththá somot tuáñrare zanai, tuáñra dase yíanore accept goijjo. RNBr ziyán niki mehénnot asé, yiánoré onora dekór, fura Rohingya kemfor mazé, even onlainor mazé aró cúndor gorí onora beggúne dekór, mastor ókkol hás gorí. Te dekíyore hoito onorá yó buzí faijjó de ciz yián zoruri koumolla bóliyore. E asé hoito onora yiánor mazé dutiyo honó doronor motamot no daháiyore, yiánoré accept goijjó. Ar dase fuain ókkolore yó añára alhamdulillah convince gorí faijjí, bade fuain suain diye foribólla bóliyore razi óiye. Yahá tok ke bolke razittún aró beci interested, ar mastor ókkole zeddúr interested dahá, yáttun aró beci fuainde añáráre interested dahá. Ziba zati añárar ziba Rohingya language asé, iba añára hotá hoilé yó añára lekí no zaintam. Lekí no zanonor harone añára honó ekkán zodi note rakíto sai, honó uggwá language cíkibolla, second uggwá language cíkibolla, first uggwá language zoruri. Te first language bóli de Rohingya, ze añára Rohingya language iba añárattú first tákile yó, añárattú dase, zehetu script no accíl, añára ibar lekíto báfe no accíl de, añárar harone añárattú cíkite bout muckil ókkol óiye. Te ziyánore montu rakí añára yián cúru goríbolla saidde, barrier yián zere no táke añárattú. Mani second language cíkite first language or uore ziba barrier añárattú face gora fore, iba zene mumkin no táke, añára yiánore gorí zaibolla kucíc gorí de. Zodi añára Rohingya language or uore mehénnot gorí de tákile añárattú beci din mehénnot gora no fore. Te beci din mehénnot no goríyore kintu añára ibar mazé faida beci fai. Te e Rohingya language iba zodi añára cíki félai fari de tákile añára zin ya cíkibolla saira, oinno oinno zuban ókkol, oinno oinno dase elóm ókkol, zinore oinno oinno zuban loiyore leikké, ín dase añárattú ar e muckil ín face gora no foribo, ya zin face gorir. Etolla bóliyore añí Rose Garden of Education or principal hásiyote, zedún Rose Garden of Education or dase student ókkol asé, ar ustad ókkol asé, ar dase atefacor manúic ókkol asé, ín beggúnore añár fokkóttun request, onora ze arzu tamanna daháiyon, onora ze ciz yiánor uore ekkán mehénnot goríbolla bóli hoiyore razi óiyon, ciz yiánore mumkin dóri rakíyum, zotodin foijjonto añára añárar target or uore foóñsi no fari, totodin foijjonto mehénnot gorí zaibolla bóli committed óiyum bóli añára acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.